بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Para orang-orang soleh yang telah terdahulu, mereka menjaga akan anak-anak mereka, keturunan mereka, generasi muda mereka, pertama daripada gila hormat, gila pangkat. Ketujuh, dimuliakan. Ketujuh, disanjung-sanjung. Ini yang mereka jaga benar, jangan sampai timbul di dalam hati anak-anak mereka. Mereka alhamdulillah telah berhasil dengan sifat tawaduknya, dengan sifat kada ketujuh dihormati dan kada ketujuh kada menginginkan pujian dan sanjungan. Mereka pun berusaha mewariskan yang mereka miliki itu kepada anak-anak mereka, dan mewariskan akhlak itu sangat luar biasa dibanding hanya mewariskan harta benda. Dan akhlak yang pertama yang diwariskan, jangan sombong, jangan gila hormat, jangan ketujuh dan suka dan menginginkan pujian. Jadi mudah-mudahan kita orang awam begamatan untuk menghilangkan kesombongan di dalam hati kita. Karena selama kita ini masih memandang kelebihan diri kita, selama itu kesombongan hadir dan ada di hati kita. Orang sugih memandang dirinya sugih, akan ada sombong di dalam hatinya. Orang alim memandang dirinya alim, akan ada sombong di dalam hatinya. Orang berpangkat merasa dirinya hebat, akan ada sombong di dalam hatinya. Orang ahli ibadat merasa dia adalah orang yang ahli ibadat, akan merasa sombong di dalam hatinya. Terlebih-lebih orang yang di sekitar dia, di bawah dia derajatnya, itu lebih cepat daripada api menghantam kertas karing. Sombong itu akan benyarak, sombong itu akan begono. Kenapa? Karena nang di sekitarnya orang di bawahnya. Makinnya lakas sombong itu timbul. Namun sababnya hanya satu, ialah inya punya kesalahan memandang dirinya punya kelebihan. Nah, di situ salahnya. Salahnya di situ. Itu nang molah nyarak takabur timbul.
itu nang maolah nyarak sombong. Kecil biji sawi ada sombong di dalam hati, kada akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi nyarak gonong. Berarti supaya hilang sombong, kita belajar. Supaya jangan gila hormat, kita harus merasakan diri kita ini kedada kelebihan dan kedada kesah. Nah itu nang kita ingatakan, nang kita rasakan, nang kawa jadi darah daging kita. Sekedar ilmu semoga masuk ke dalam hati kita masing-masing. Sebelum kita ada, maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah menghendaki akan adanya kita. Sebelum kita jadi, Allah sudah menghendaki kita akan ada. Saat kita congol dijadiakan oleh Allah, kita jadi congol ini karena Allah hendak mengesahkan dirinya. Kita ini nah jadi congol, jadi ada karena Allah hendak mengesahkan dirinya. Nah, nang digaris bawahi, cungolnya kita ini adalah hendaknya Allah mengesahkan kesah dirinya. Cungolnya diri kita ini bukan mengesahkan diri kita. Nah itu. Jadi kita ini ada mencungol dari ujung rambut sampai ke ujung batis. Cungol dan adanya kita ini mengesahkan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari karena itu di dalam tauhid kita ini dalil, ya kan? Kita ini dalil yang menunjukkan Allah ada. Mintolah tauhid. Nah, berarti awak kita ini adalah sebuah tanda, sebuah bukti, sebuah kisah yang menguatkan bahwa Allah itu ada. Untuk dulu tak paham? Nah, artinya di awak kita ini kedada kisah yang menunjuk ke kita. Kisahnya ini panahnya menunjuk ke Allah. Jelaskan dulu tak? Paham kan? Lalu dewasa begonol menuntut ilmu, alim. Nah, ilmu tadi belum cungol, lalu cungol ilmu pak datang di dari Tuhan. Nah, kedatangan ilmu itu hikmatnya apa? Mengesahkan Allah alim. Tidak ada mengesahkan kita yang alim. Allah itu hebat, kawan mengolahkan ilmu di awak kita. Jadi kehadiran ilmu itu yang asalnya kadada, lalu cungol ilmu. Nah, cungolnya ilmu itu mengesahkan tentang Allah di dalam kedatangan ilmu tersebut. Kemudian begawi berduit sugih, asal kata sugih datang sugih. Nah, kehadiran sugih ini adalah sebuah bukti, sebuah kisah yang menunjuk kepada Allah lah yang sugih.
Allah lah tunjukkan kisah. Jadi sugih ini datang bukan panahnya menunjuk ke kita, tapi panahnya ini menunjuk kepada Allah. Asalnya kada sugih, datang sugih. Apa sugih ini datang dalam hidup kita? Memadahkan Allah sugih. Allah itu kasih sayang, Allah itu kuasa. Di dalam sugih itu semua cerita, semua film, semua siaran menunjuk kepada Allah, tidak ada menunjuk kepada diri. Kita telah lama dibunguli oleh kiraan dan sangka kita. Kiraan dan sangka itu nang membunguli kita. Kiraan kita ilmu ini datang menunjuk seorang nang alim. Kiraan kita sugih ini datang menunjuk seorang nang sugih, padahal nang sebujurnya, faktanya, kenyataannya bakadaka itu kisahnya nang sebujurnya, sefaktanya ilmu datang, sugih datang. Jangankan ilmu dan sugih, diri kita cungol dan datang pun menunjukkan kisah orang, bukan kisah seorang. Mudahan Pak, jelaskah? Mudahan nang paling bungol gin paham? Paling bungol sudah Pak. Nah jadi tinggal berarti cungolnya apapun, nah kayak itu ya lagi, cungolnya apapun termasuk diri, termasuk cerita awak, semua panah menunjuk kepada Allah. Hingga orang yang sudah paham bagaimana ma'amalakan. Arti ma'amalakan di sini mengingatakan, melihat anda yang nyur kisah Allah nang masuk ke otak. Harap benar sekalinya Allah bolah nyur anda yang Allah jangan masuk di otak. Lalu saat melihat Allah, saat melihat kebesaran Allah, dilatih nih, ingat terus hidup ini lalu memuji Allah, bukan minta dipuji. Hidup ini bertasbih kepada Allah, bukan hendak minta dihormati. Dengan harapan bila sudah belajar ingat melihat turang nang harat, turang nang hebat, berharap mudahan kada kemasukan gila mudahan. Dan kelihatan orang yang tawadhu itu akan kelihatan dalam pergaulan sehari-hari, merendah, berdiam, santai. Di tempat-tempat berkumpul inya santai aja, kayak biasa tuh Pak. Kenapa? Ya memang kededa yang harus disembunyikan. Kenapa kededa harus disembunyikan? Dia ramai, dia berdiam, dia asyik memandang Allah, dia asyik melihat orang. Jadi kada tegaduhi diri, kada teitihi diri. Jadi memang kededa yang disembunyikan di diri. Jangankan menyembunyikan, memandang diri ya kada ingat. Arti kada memandang diri, kada yang harus dikesahkan dalam diri ini. Itu maksudnya. Nah mudahan Pak, santai aja orangnya. Bahkan dia melihat orang yang baik, orang yang bagus. Itu yang kemudian dilakukan oleh Tuan Guru Haji Zainal Ilmi Martapura lawan siapa aja bepun. Kenapa? Nang dilihat ini orang hormat lawan orang, walaupun kepada anak kecil. Kenapa? Nya kada anak kecilnya memang seorang kada bisa napa-napa, kada bisa napa-napa kayak apa? Kada
ada bisi napa-napa. Handa umpat betanding bungas kada bisi, handa umpat betanding ilmu kada bisi. Apa nang diumpati? Jauh lalu mengharap juara umpat betandingnya kada kawa. Nang apa nang diumpati? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Urang nang umpat besaing, ya Allah, nang bungas supaya lebih bungas lagi daripada orang, itu inya mengesahkan dirinya. Melihat orang sugih kayak apa supaya seorang sugih lagi pada itu inya memandang dirinya. Lalu umpat betanding napa? Kesugihan. Maka orang ini kada mau menang. Kenapa? Di atas langit ada burung, di atas langit ada langit. Kayak hendak menang, kita sugih memang menang daripada orang kampung, tapi lawan orang lain ada lagi nang tersugih pada kita. Berjuang pulanglah, mau cari berkhidmat, buka usaha supaya lebih sugih dari itu lagi, menang dari itu. Sekalinya kedapat orang pulang ada lagi nang lebih sugih. Kapan menang? Uyuh lapah. Bungas ada, lalu berusaha supaya muhani bungas juga. Menang dari orang itu, sekalinya ada pulang nang lebih bungas daripada seorang, betanding pulanglah. Berusaha pulang, sekalinya pang bekantut 5 kawan siuk. Bungas tapi kantut bebau. Artinya kada kawa. Alhaakumut takatsur, telah melalaikan kalian dari ingat kepada Allah hanya gara-gara sebuah pertandingan dan persaingan. Gara-gara hendak sugih pada orang, kedingat lagi kisah nang dituju ni kisah apa, nang dicari ini kisah apa, nang diitihi aur kesah diri aja, nang dicengani aur kesah diri. Hatta zurtumul maqabir hatta muttum wadufintum, sampai mati. Artinya kata pernah menang. Wadufintum dipatak toh, di kuburan. Kalla saufa ta'lamun. Salah jalan, salah orang nang dicari, melihat kelebihan orang dan mau menerima kelebihan orang dan memuji-muji kelebihan orang itu siang dan malam. Mencenangi langit, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan, kisah langit ini ternyata ini yang ulun cari. Nang ulun cari selama ini, di balik kisah langit itu kisah tentang pian yang kuasa. Itu nang ulun cari selama ini. Di balik kisah langit bahwa pian itu hebat, langit pian ulah kada batihang. Rabbana ma khalaqta hadza subhanak. Dasar hebat dia, dasar luar biasa. Nah, matahari itu sampai ini kada sebuah huruf, ya Allah, sampai ini kada sebuah huruf, jauh lalu mati atau berganti. Matahari merek Philip ada sampai ini. Kena saking Tuhan kuasanya matahari itu terbit di timur, kena ada wahinya matahari itu terbit di barat. Barat tuh sudah hancur.
barak tuh sudah kiamat. Kenapa? Matahari kedahapun lagi terbit. Kenapa? Manusianya sudah bungul bertahan. Kedatangan baiknya lagi jadi jar matahari ulun indah menarangi orang-orang nang berdosa lawan pian tali libat kena ulun. Matahari je tahu diri. Iya nang ada mau mencungol lagi matahari. Iya kiamat. Mudahan Pak. Nah jadi satu, mudahan kita diberi petunjuk dan hidayah oleh Allah, ya kan? Mata melihat, tasbih di tangan, kurang dicengangi. Nah itu aja sudah. Orang aja, nang harap tuh orang, lain seorang. Nah itu aja. Cuma ketahuan jawaban orang sombong nih lah, mengesahkan diri ini. Wah agak tuh Bang. Banyaknya wali-wali itu nataguh kadang bubuhannya tuh menampayakan di pasar-pasar nang tahan gantal tuh kadang. Padahal buahnya tuh mun Allah memberi taguh ikan taguh bubujuran dan pulang parang tuh kada sampai ke mereka. Allah nang memberi. Mereka kau aja berjalan di atas banyu, ia tetap berjokong. Nah, hinip dianya, bapak juajinya. Itu kisah orang lain kisah seorang. Kecuali tak pelipit, kedingatkah timbul orang yang membimbinginya untuk keluar karamat, lalu tak keluar aja tuh orang yang hendak kadinya juga nah hendak. Orang kada hendak orang ada hendak. Kenapa jadi kada hendak? Karena kada wajar mengakui cerita orang ada di kayang seorang, jadi kada hendak. Santai aja hidup itu santai. Rasulullah ditawari gunung Uhud jadi Anas kedusah jenja Nabi. Santai aja. Kita sekolah dapat karomat nih, maka karamat ini dapat karena memang belampah aja niatnya supaya batu jadi emas. Belampahnya napa-napa kan dibaca lalu mujarab capai batu angkat tangan jadi emas, capai batu angkat jadi emas bujuran. Wah lalu berkuya-kuya aja tuh. Maka kasih tuh kemarin berkuya-kuya seorang jadi kampung sini Jerman batu dicapai jadi emas. Ketahuan kesombongnya. Aku tempulu ingat, nah kalau ada orang menguya atas nama aku bahwa aku nang menyuruh lawan inya, itu kada bujur. Yaitu ada orang mengaku-ngaku suruhan aku bahwa inya kawa menggandakan duit, itu kada bujur, supaya ikam jangan temakan habar. Mun aku ahli menggandakan duit, insya Allah hutang Indonesia ku bayarin. Kada menghutang ikam aja, hutang Indonesia ku bayarin. Apa Joko banyak bisi duit kada terbawa mati gua. Misalnya aku bisi duit 100.000, mbak tuh kuncang-kuncang jadi CM, kuncang-kuncang jadi 1 triliun. Ayo aja bapak jua kok mengikuti duit banyak-banyak, baik ku bayarkan ke hutang. Nang bubuhan ikam di kampung nang pina rumahnya buruk-buruk suruh selukut. Karena ku ganti kulah akan nanganyar ada aja duitnya. Coba berpikir pakai otak tuh nah. Mun aku kawa menggandakan duit, aku dulu nang sugih pintarai, jadi kada bujur. Pokoknya bila orang tulajar guru judi anu jangan langsung dipercaya dulu. Guru judi jangan nak minta sumbangan saban acara maulid, kada usah dipercaya, langsung
tak nikah aku langsung nah nikah dah oh iya ya aja nah titip mau batu boynya buka. Nah kalau ilmu menggandakan duit nang aku dapat nah aku pada akan nonikan malah nah ini bujuran dan insya Allah mujarab yaitu aku dapat daripada guru daripada guru sampai ke wadah aku bahwa untuk menggandakan duit amalannya ialah bersedekah itu bang wayurbis sadaqah Allah akan melipat gandakan orang nang katuju bersedekah. Tujuh malam kada bisi nang guncang duit 100.000 jadi CM kada ada bisi ya kan siapa hendak sugih pemurah tujuh malamnya berapa guru memberi orang berapa kamu mampu satu nang kedua tolong diketahui oleh masyarakat ada berita-berita hangat seperti gogodoh bahwa menyiau guru judi itu betarik nah kada pintara insyaallah ada aku ada waktunya awam mengabulakan kada menolak aku ikan memberi kah kada kah wayah-wayah aku nang memberi lawan orang nang mengundang neta kesian duitnya kan tapi berduit karena mengundang aku kok julong bedulu duit segan makanan enggak kok benganganya bingungnya apa nih gurunya duit ya kok ikan melihat kayak ikan kada kalau ya lihat ikan batu aku ninjulong duit kada bujur kada apa-apa sampai betasnya orang pemahabar-habarakan malam ahad di masjid jami itu betasnya bayarannya 600.000 hamlah inya saku telah nak mengambil tuh aku asal ngarang anak lawan binnya jelas itu aja kada usah tak amplokan kada apa kada usah bini sampai aku bahari betahlil jago kada usah lagi dan julung amplok kada usah lagi besambat ngaran pokoknya muslimin muslimat mukminin mukminat nang bedahulu walau semenit nah nang terdahulu mati nih artinya mereka dapat rahmat itu tah jangan mikirakan ikan nih ikan menangka itu sama menilai jahat kurang rasanya kadada juga kalau tuan guru tuh betarik kadada kalau Allah karena guru ulun biar kesian mengundang pian biar rumah ulun buruk biar jakwas jangan runtuh aja aku memeruntuh aku nama jauh tuh aku kada juga nyalahkan ikan nah aku ini orangnya santai kan ujuran enggak ikan melihat aku begamis bebulang jaka ikan melihat aku betilanjang aku santai aja bujuran lah orang bergaya aku bergaya orang mau lolo aku bergaya juga mau lolo biasa aja kada apa-apa santai aja kok sampai orang belang tuh ay guru ini locol aja kok hanyir aja kalian tahu cuma ikan melihat serangan
bila diundangan kenapa kada bersalaman, karena sekong diselamani sekong kada kasihan nang kada itu sudah keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nang kedua, karena bersalaman ini bejujuhungan tiga rangkap itu nah, nang di muka nang ini halus, nang nomor 2 gono, nomor 3 gadok. Inya nak bersalaman lo nang halus kita pelanting. Oh juhongnya aku ini lebih halus lagi dari yang halus. Nah itu nang jadi kada bersalaman tuh. Aku punya orang santai aja bersalaman aja, aku nah kada apa-apa mereka melihat serangan bujuran nah, tapi nun sudah darurat keadaan mendusur tak kolon pengawal jako langsung ke motor, kayaknya motornya kada ada. Aku betunduk aja berjalan, motornya kada ada, mogok. Ikan melihat jejak ada yang bergambar, mana aku menolak kecuali darurat. Nah bahasa lagi guru aja tadi kada bagus, ayo dua aku lihatlah 5 kali ini tuh aja orangnya senyum aja aku ada apa-apa bujuran nah, aku santai aja orangnya bujuran aneh. Ada supaya kita jangan kemasukan berita-berita nang kada bujur nah kena ngandeh timbul abud. Nah jadi satu, mudahan kita jangan sombong yalah. Nang kedua, mereka menjaga anak-anak mereka wa fi talabid dunya wal mukafarati fiha. Jangan sampai anak-anak mereka itu mengejar siang malam hanya urusan kesugihan wal mukafarah dan berbanyak-banyakan harta. Mereka jaga karena hendak kesugih-sugihan itu sudah telanggar yang pertama tadi. Jangan sombong, jangan hendak minta dihormati, karena mun hendak sugih, pas sugih lalu merasa diri hebat. Mun sudah merasa diri hebat ya tak lalu hendak sombong aja. Nah justru itu mereka mencari dunia ini kada sugihnya nang dicari kada nang mereka jaga satu saat mencari halalnya itu aja. Jadi biar banyak asal halal. Misalnya sehari lah se-M dapat, kada apa-apa, senang aja mereka. Mereka senyum dan senang bukan banyaknya, halalnya. Halal. Jangan sampai sugih itu karena korupsi, jangan. Nukar pulpen minta dananya 3M. Jadi sisanya harga pulpen itu berbagi lah sugih. Nah korupsi kan itu kalau korupsi lah aku ini kan suajo kan karena itu tuh jadi kan terpesah. Jadi pejabat-pejabat pemerintah jaga dari harta nang haram, yaitu jangan korupsi. Para pedagang jangan termasuk harta nang haram, yaitu jangan berjual nang haram. Jinet, bir, minum-minuman keras, nah apa itu gurunya? Minum-minuman keras kada boleh, berarti es kada boleh lah gurunya. Maksudnya nang memabukkan, nah, jangan dijual, haram hukumnya. Karena
karena itu memabuk-mabukakan usaha nang haram nih. Di kampung-kampung mau utangakan 1 juta, bayarnya 1,5 juta. Nah besugih nih lakas sugih kada boleh riba. Nang mereka tanamkan kepada anak-anak mereka, nah cari dunia halal. Kamu kada perlu sugih, ikam perlu bangga bila halal. Mudah-mudahan. Jadi kada perlu kita tuh modelnya apa yo harap hebat dengan kesugihan, mun hasil kesugihannya haram. Yang penting tuh halal, biar banyak. Itu menakon halal banyak, haram sedikit. Ayo menakon. Mun sawat memilih haram sedikit, dasar 2 kali tambuk. Iya kan? Dijaga. Nah, setelah dapat harta dunia, nomor 2, jangan engken. Nah itu nang di utaknya mereka. Jadi sugih ini kadang mereka masalahkan, pokoknya bilanya mencari dunia nang caranya halal, bila sudah dapat jangan engken. Sugih kah kada masalah, mewah kah kada masalah, nang mereka utamakan halal jangan engken. Itu yang mereka pikirkan buat generasi muda. Waqad amat tilka fi zamanina hada, dan gara-gara hendak sugih umumlah, hampir menyeluruh masalah timbul pada zaman kami. Hatta diantara masalah qalla man yaslamu min ta'ati akli amwalin nas bisababi dzalik. Sedikit sekali orang yang selamat dari memakan harta orang lain hanya gara-gara hendak sugih bakacut. Ini masalah. Terlahirlah sifat gara-gara hendak besugih hingga ta'ati akwali amwalin nas, ma'ambil lampu nura, ya korupsi, ya kan? Ya ngangkat tanah orang, ya tak? Gara-garanya hendak sugih, hendak mewah, bebinian pulang. Jangan melihat sugih aja di lelakian itu, mun sugihnya haram, kasihan ikam. Orang cari nang sugih nang halal, munnya ada, munnya kadada, biarkan hidup sederhana tapi di bawah naungan halal ridha. Nah bebinian pulang tergoda pulang mencari laki itu nang anu berdiri itu bahasa Arabnya tajir berdiri. Kalau jujur kan, tajir itu bahasa Arabio itu berdiri. Jadi mencari laki yang berdiri ya tajir tuh sugih. Kada tahu duitnya nih duit rampokan, laki menang main duit. Nah julong ke bini, imong ay bini kawan nukar galang sampai ke siko. Jadi sababnya tegawi memakan harta nang haramnya apa yo? Kehandakan sugih pada orang. Nah, ini salah tujuan. Orang mencari duit itu halal dan jangan engken. Nah dua tujuan jaga. Bilanya bisi duit kada halal berarti luput. Bila bisi duit halal tapi engken kada bujur juga. Halal dan kada engken. Wa an Amr bin Auf al-Ansari radhiyallahu anhu, diceritakan daripada Amr bin Auf
radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'atha Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu an ila al-Bahrain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengutus Abu Ubaidah al-Jarrah ke negeri Bahrain, ya'ti bi jizyatiha, untuk mengambil bayaran yang wajib dibayarkan kepada kaum muslimin. Faqadima bimalin minal Bahrain, datanglah Abu Ubaidah membawa duit nan banyak dari Bahrain. Fasami'atil ansar biqudumi Abi Ubaidah, maka bubuhan Ansar tahu bahwa Abu Ubaidah telah datang dan membawa duit yang banyak. Subuh hari itu fawafaw salat al-fajr ma'a Rasulillah, sakampungan ke masjid menjadi makmum bagi Rasulullah. Falamma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memang biasanya bilanya datang dari Bahrain itu Abu Ubaidah, maka duit yang didapat itu dibagi-bagi. Nah, sahabat mendengar Abu Ubaidah datang, cagar berbagi nih, cagar berbagi duit. Subuh sakampungan turun subuh. Kenapa? Duit. Manakala Rasulullah tuntung sembahyang subuh, insarafa, berbalik sini. Setelah berwirid apa berataan tinggal hendak tausiah, fata'arradu lahu, maka beparakan juga sahabat kawan Rasulullah. Tatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahum, senyum Nabi melihat sahabat. Jadi Rasulullah hendak bulik, didatanginya oleh si sahabat-sahabatnya. Jadi bahasa subuh insarafa, berbalik hendak buliknya. Jadi berjurut mendatangi Nabi. Jadi Nabi senyum. Apa jar Nabi? Tsummadan adunnukum sami'tum anna Aba Ubaidah qadima bi syai'in minal Bahrain. Unda tahun aja Nabi nyawa jadi beparak lawan unda nih gara-garanya Abu Ubaidah nih datang nih. Faqalu ajal ya Rasulullah. Nggih, ya. Anak berdusta di hadapan Nabi udah mungkin. Faqal abshiru wa amilu ma yassarakum ma yasurrukum. Silahkan, kalian memang semua dapat bagian, gembiralah dan tunggulah dengan harapan yang pasti aja, dapat aja bertahan apa yang yasurrukum, menggembirakan kalian. Tapi Nabi berucap, nah ini yang perlu digarisbawahi, fawallahi, demi Allah hai sahabatku semua, mal fakhra akhsha alaikum, bukan fakir yang aku takutkan dalam hidup kalian, walakin akhsha an tubsata alaikumud dunya, yang aku khawatirkan bagi kalian adalah kalian ini sugih. Itu nang aku khawatirkan. Unda aja Nabi lawan bubuhan nyawa ini kada takutan fakir. Nyawa fakir aman, beribadat rajin, ke masjid racak, buktinya nih na subuh. Tapi dang unda khawatirkan nyawa ini sugih, kama busatat ala man kana qablakum, sebagaimana disugihakan orang-orang zaman bahari. Fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum, kalian jadi berebut, kalian jadi bersaing, kalian jadi kadang merasa cukup, kalian jadi lupa dengan Allah, kalian tegawi nang haram,
kalian tegawi nang syubhat macam-macam, patuh likakum, dengan sebab itu kalian dibinasakan oleh dunia, kama ahlakathum, sebagaimana dunia telah berhasil merusak orang zaman bahari. Korun bukan karena miskin jadi celaka, karena sugih. Ayo, siapa itu nang sugih kawak asik dan patuh sudah banyak diisi duit, banyak patuh banyak nih diisi duit, kawalah wayah perlu pas duit haram datang kawalah menolak. Ini patuh banyak diisi duit, pas waktu itu kadada duit haram datang kawalah menolak. Bisa tak ambil tak haram dikit, haram dikit. Rumah nang istilahnya mewah nih, kayak masjid, AC-nya 100, berapa wattnya listriknya tuh ya, bayarannya berapa, pas duit kadada ada yang menjulungi duit haram, ayo bisa tak haram dikit, haram dikit, iya nanti ambil tak, gara-gara terbiasa hidup sugih, makai sabun ngin kada mau lagi sunleh, padahal bahari di kampung, tajun cirok, banyunya kuning, di sumur, di sungai, cues tuang timbul di jamban orang, naik ke batang begisik sabun biasa aja. Waya ini karena patuh nyaman, kada kawa lagi mandi banyu kuning, sabunnya mang kada kawa lagi sunleh, sabun orang sugih. Udah kegampangan kayak apa sabun orang sugih. Bahari tilam tuh lampit aja guring, bantalnya bang, bantal tangan weh tapi digulung 10 buting tapi hendak aja di kepala mentuna guring mengaruh sigar awak sehat. Wih ini patuh nyaman kada mau lagi guring di lampit, babakas dada unda aja, babalar belakang unda jer nabi kada takutan nyawa pakir kada mendidik nyawa nakal, tapi sugih nang mendidik nyawa nakal. Nyawa kada lagi terbiasa mau guring di lampit gara-gara patuh nyaman, nyawa kada biasa lagi makan nang kepala sapat karena patuh makan kepala sapi. Kebiasaan sugih membuat nyawa nakal, amun pakir ndak kada takutannya nabi, orang pakir kada mau nakal, kepala sapat dihantupnya apalagi kepala sapi, tapi mun patuh kepala sapi bisa kepala sapat nang kada mau makan. Bahari makan kepala sapat diandak di piring batu di kubuy lawan banyu teh anom jadi sup encaan. Sendok lawan garpu tuh segenang apakah kada mengerti juga, sendok aja gini cukup ya Allah. Nah sendok waya ini kada mau lagi kayak itu, kenapa? Tak patuh nyaman, tak patuh makan di rumah makan di restoran, kada mau makan di warung biasa. Unda kada takutannya nabi nyawa miskin, unda takutan sugih membuat nyawa kada terima lagi hidup dengan keadaan sederhana. Yo, nang sugih-sugih, coba bang santai aja hidup. Kada usah harta tuh menyiksa nyawa, bebungulan. Patuh berkendaraan aja, coba bang berjalan, ini berjalan nang setengah pal aja ada awal lagi. Gengsi seorang ya, kendaraan ada, bapak hendak menampayakan nih bawa seorang bisi kendaraan RX tinggi pada king ya mak. Karena pegerang mun berjalan salah apa gerang
gengsi. Nah, aku nih misalnya sarwan pakai pickup, salah apa ya? Salah apa kok? Misalnya lah pejabat mengiau aku, oh motor orang mewah-mewah sedan, aku datang motor pickup aja nase, aku tatayakan lawan harap tadi. Kalau wani menangati bang orang buruk. Salah apa yuk? Apa salah kok? Oh kada bagus biar kada etika, biar nyawa. Unda bisa motor pickup aja. Untung-untung unda be-pickup. Coba betosa. Unda kada gengsi betosa. Nyawa aja lagi nama anggap unda kada beetika. Unda datang kau dan nyawa beracara nang mewah-mewah harat-harat, unda datang betosa, nyawa kada terima, nyawa anggap kada beetika. Wassalam itu orang dunia tak? Orang dunia nyaka itu menilai dengan kada jahatlah dunia, kada jahatlah. Ayo kesian orang baju buruk, baju biasa, di situ tempat duduk nyawa, di sini bubuhan nang bedahi, rupanya ini kada bakal palas aku. Kesiannya bang, ya santai aja. Kada harus dunia nang hina kita anggap jadi mulia. Kada harus dunia yang namanya dunia daniyah, arti dunia itu hina. Kada harus barang yang hina menyebabkan jadi penilaian mulia. Kada. Kalau orang pakai motor nang misalnya di Banjar nih pintu berapa tuh, nang paling panjang tuh, nang sedan panjang tuh, itu 6 lah. Oh datang motor kayak itu bertahan, datang tuan guru betosa. Kada kegampangan tosa. Betosa si Idin nang menyupir, supir anu garing, salah lah. Yang bilang salah orang dunia, salah apa? Oh kada beetika lalu aja, apanya nang kada beetika? La yukallifullahu nafsan. Oh kada boleh masuk tosa di sini ya? Boleh tuan gurunya. Jangan ya, makasih Idin nama calanan jarna. Hapus dia. Salah apa yuk? Aku tuh kadang-kadang mentes nang mana bubuhan ahli dunia, nang mana kada. Aku sudah tuhuk bubuhan dunia ini datang kepada aku, jamku jam harat, HP-ku HP larang, bajuku baju mewah. Sudah aku itu senyum mereka. Sekarang anakku ubah baju santai kayak pak, mobil kena mobil nang teburubut abujuran menyambat kada, bilangnya menyambat. Sampai di sini pertemanan kita, lolo dunia lolo unda jan Nabi kada takutan nyawa pakir. Hai sahabat unda takutan nyawa sugih membuat nyawa nakal. Buktinya orang nang bedahi di sini, orang nang kada bedahi di sini. Masya Allah. Kadang-kadang kalau aku saruan lah, opian guru di sini aja kok, sama aja kursi juga. Di situ makanannya belain guru aja, sama aja kok di sini masuk joko muntung kok. Entah aja. Bapak juga membedakan karena penilaian dunia bapak. Dunia betah mahabbat nih. Qala al-Imam Ibnu Adlan fi syarh hadzal hadits. Ibnu Adlan membahas hadis Nabi ini, rawahul Bukhari wa Muslim. Qaddamal maf'ula, Nabi itu mendahulukan kalimat bukan fakir yang aku takutkan. Sidin itu mengatakan begitu binat ya khasyatil faqri alaihim, agar sahabat ini jangan takutan fakir, karena Nabi udah bilang unda kada takutan nyawa fakir.
Berarti kalau menurut Nabi semua sahabat jangan takutan fakir. Aksul aba ma'a auladihim, ini kebanyakan orang tua nang bodoh terhadap anak mereka. Mereka abah nang kada tahu kebenaran takutan anaknya fakir. Fa innal walidas sabir yakhsha ala waladihi al-faqra wa bai'ata ba'dahu. Seorang orang tua yang katanya mengaku sayang takutan kepada anaknya itu fakir dan sengsara setelah meninggal orang tuanya. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Rasulullah mithlul walid, inilah orang tua yang hakiki, inilah orang tua yang penyayang yang sebenarnya. Jadi ikutan semua orang tua. Lam yakhsha alaihim al-faqra, Nabi kededa takutan sama sekali umatnya fakir. Kenapa? Karena fakir kadang membawa mudarat dibanding sugih maksudnya. Karena sahabat Nabi itu semua orangnya alim, semua orang berilmu, ya kah? Ya kah? Ya kah? Nah tinggal nang dijaga lagi jangan sugih menggoda. Nah lalu ada hadis kalau fakir itu mewarisi kafir apa guru? Itu karena bungol. Tahu lah bungol? Bungol tuh besepupulon tambuk. Ikam kada tahu di agama, ikam memang sengaja kada belajar agama, lalu fakir kemungkinan jadi kafir. Nah jalan keluarnya tuntut ilmu, fakir kada masalah, ayo aja. Orang berilmu nggak takut fakir, orang berilmu dia jawab fakir dengan ilmunya. Malah dia takut sugih. Kenapa jadi takutan sugih? Itu pak sugih lihai menyihir orang siapapun. Saklabah kena, koron kena, kita nang kada saklabah nengine wani-wani anak sugih, sihir nang tus je dunia langsung siuh. Saklabah tuh sahabat Nabi bertemu setiap hari dengan Nabi, sugih mampu menyihir saklabah. Nang hidup nyaman aja sudah, jadi kayak ini aja sudah. Cari aja dunia asal halal, cari aja dunia asal jangan engken. Ya Allah, pejabat cari aja dunia kada apa-apa asal prosedur. Kada usah kena pensiun itu sugih, nang penting selamat daripada hukum. Ujuran aku ngomong lillahi subhanahu wa ta'ala. Kalau jadi pejabat kada usah sugih di akhir hidupnya, nang penting selamat. Amunnya kada selamat kena dikiau polisi, ya Allah, kena dikiau siapa lagi? Pengadilan. Wah ini ada ngarannya apa? Oh KPK, kada kabuki kadalah. Itu aja gugup. Belum lagi kena dipanggil Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sidangnya, pengadilannya jujur dan benar. Ini pengadilan dunia aja memang ya gugup, bakal aja ada kekaruan. Yang penting cocok lawan prosedur, selamat, iya. Kada usah sugih hidup nih, selamat lebih berharga dari sugih. Bujuran, nah bujuran. Maka almarhum guru doakan aku selamat, jersidin larang pada nengang apa. Jadi RT yang penting selamat biar kada sugih. Selamat dari apa? Selamat dari salah. Nah bubuhan pedagang ini nah selamat. Jadi apa jual nang jinet itu lakas sugih, tapi kada selamat. Jangan di akhirat, di dunia aja kada selamat. Kada tenang-tenang pang hidup berjual nang salah datang di mana tenang ikan. Yo pikirkan dalam-dalam, pakai utak lah, jangan pakai lintuhut. Ini salah nang kita jual nih, di mana tenangnya? Berdiri di sini kalau pina orang mencengahnya menangkap, berdiri di sini polisi latihan aja mancap buka. Polisi ini latihan aja nah di muka rumah mancap buka. Kenapa? Ada salah.
kada tenang aream lubuhan ikam neng ini bujur pang kada berduit tapi no santai banar orang saruan menyanyarabu bidawang ikam keluaran orang kada ada lagi bidawangnya jadi tuan rumah masukkan bertaan maka buat ikan maka makanannya kambing nah bulan maulid nih pulangan asal rajin aja berjalan bila ada orang kenapa maulid duduk di situ dapat makanan ada kegampangan pas peparak baca doa hanya datang ikam tuntung acara belikan orang kada berbagi apa-apa kada sini jar sudah mulai pemulaan tadi jar tiwas datang parak doa ayo aja nang nyaman aja ikam memakai jinet kada nyaman juga hidup bisa sembunyian ikam minum minuman karas gak apa nang karas orang cari nang lama ikam bejinah takutannya kena penyakit takajud ait takajud pula baik cari bebinian nang halal tutuy nyaman bejinah datang di mana nyaman kada ada nyamannya bejinah apalagi pulang bejinahnya pulang di higa pohon orang pengajian ini berciuman di higa pohon situ oh pucuk benar belindung di higa pohon berciuman tertahan lagi menahan apalagi pulang karena jam 12 ke jam 1 padang kadap rumput bejinah nih kada tahu tarabahi ular kadanya nyamannya bejinah kada nyaman berselingkuh bang kada nyaman juga nyaman tuh apa halalan thayyiba bah mun sudah halal itu ikan di dapur kamu menutui nyaman juga bini asik memasak di pilan janinya langsung itu tuhnya kenapa cuma bini tahan melihat karena halal bah anak menyuap nasi dan melihat susu bini kajong totoy andi apa lagi aku nih bependar tahu pada ngesigit ini masalahnya itu tadi pak barang salah jangan digawi kada aman bujuran tuh kada tenang nang bujur tuh nang tenang nyaman ini pelingau menggawi bebinian kalau ketahuan satpam kada tenang bang apalagi pulang dah bejinah karena takutan kalau ketahuan hamil kalau takutan macam-macam ya takutan ngarannya kalau pindah ditinggalkan lalakiannya kada ada nyamannya amun halalan thayyibah tuh ngaran din halalan thayyibah wa rabbun ghafur mudahan lah generasi muda nih nah ikam anu senjata ikam tulipak dulu lestari kah pakai perban jangan dibuka-buka sebelum waktunya kenapa membahayakan ikam bujur tahan ikam berkumpul lawan bebinian bakawan lawan bebinian nangaran nafsu maka nenghitung asap salawar tuh menutupi sudah menguliat aja lagi berarti kasat ahlul kasbi wujur bermata kada bertelinga kada tahu ada musuh di muka inya apa jadi sebab mengitu kasap karena memang suka bahalwat orang tuh ada suhana matahari selama hidupnya tapi hirang mudahan selamat bertaan mudahan kita bercari dunia jalannya halal dan jangan engken minta ampun minta ridho dunia akhirat Jumat kena pulang kita sambung wallah